Nyob zoo nawb. Hello. This is my monthly tour, garden tour. Nuav yog kuv daim video kws txhua txhua lub hlis kuv ua na. Es kuv cov paaj cov tshuaj luj luj lawm kuv muab thaij rov qaab tso rua peb saib na. Es ntawm nuav yog cov tais tshuaj na. Ntawm nuav tes yog kuv cov oyster plant. Ntawm nuav yog kuv tsob qos nplooj ntse na. Tsob qos nplooj ntse ntawm nuav no tes luj luj lawm os, tsob nuav yog tsob lab na. Tsob ntawm nuav tes yog tsob ntsuab na. Es cov qos nplooj ntse ntawm nuav tes nwg zoo tshuaj na, zoo tshuaj ntau yaam hab na. Es hnub nuav tes zoo zoo nkauj es kuv muab ntaag lug lug es zoo zoo lawm es kuv muab thaij rua tsam tuab plag tes snow twb yuav rov qaab txug snow caij lug tes twb yuav rov qaab lug tes tsi zoo nkauj lawm na. Es hnub nuav yog lub 7 hli ntuj vas thib 30, 2023 na. Es cov qos nplooj ntse ntawm nuav no tes kuv cog zuv tsiav hab cog tau siv xwb na. Es cov qos nplooj ntse ntawm nuav no tes zoo tshuaj mob plawv zig, mob pob zeb huv tsaum huv zais zig no tes muab cov nplooj cov kaav no tshob haus na. Uas kuv tug txiv ntxawm nws mob stroke no tes kuv tug nam ntxawm muab tshob rua nws haus hab muab tshob ntxuav hab muab cov qos lug noj hab cov tuab neeg lwm lub teb chaws no yom puab siv coj lug ua tshuaj rua cov quas puj es paab nws lub tsev me nyuam hab no na, es nws zoo zoo tshuaj na. Es tsob ntawm no tes yog tsob ntsuab, tsob tom no tes yog tsob lab. Es puab has tas tsob lab no tes nws zoo dlua no no, tab sis kuv kuj tsi tau paub hab, vim tas yug cog zoo saib xwb hos yug cog tes tiv thaiv tau yug lawm tes yug tsi muaj mob muaj nkeeg tes yug tsi tau siv na. Es cog mas tsi yog tsog ca siv os, cog luas tsuas tas cog zuv tsev no tes yog cog es kom yug txhob muaj mob muaj nkeeg xwb na. Es ntawm no yog kuv tsob qos nplooj ntse lab, qos nplooj ntse lab, qos nplooj ntse ntsuab no tes tuab lub npe hab xwb os yom. Es lub npe Meskas tes hu ua Musifolia no na, Musifolia no tes yog cov ntawm no xwb os, Musifolia plant no na yom, ces yog cov ntawm no. Hos tsob ntawm no tes yog kuv tsob txiv sav nyeg na, es kuv tug tais laug muab rua kuv, es kuv coj lug cog tau ob peb xyoos no. Xyoo no tseb no txi tau peb lub, hos xyoo no txi tau ob peb lub hab tab sis zoo nkaus li tub ze taag lawm los saum yog ua caag. Xyoo no kuv muab cog rua huv aav lawm na, kuv tsi muab cog rua huv tais lawm. Ub, tseem tsi tau zeeg os, tseem muaj muaj nyob ntawm no ne. Xyoo no txi tau ob peb lub ntawm no na. Xyoo no txi ntau zog los, es txi lawm ob peb lub ntawm no. Kuv txi tau ob tauv rua ntawm no. Tauv ntawm no nws muaj ib lub, es tauv saum no muaj ob peb lub, tauv saum no muaj ob lub hab, ces muaj ob peb lub, txi tau ob peb lub lawm os. Thaum kws kuv cog es kuv tug puj nyaaj has kuv tas, Yog ntshe koj tsob txiv sav no mas ntshe yuav txi heev li lauj no na, txi lawm na. Ua tsob ntawm no no tes yog tsob sam mub kaab na. Sam mub kaab ces yog tsob ntawm no na, tawg paaj lawm os. Es tam sim no kuv cov sam mub kaab tawg tawg paaj lawm na. Tes tej tes tshav ntuj es nws zoo li no na. Thaum ub kuv cog rau tom tsob ntoo tod tab sis mas tsob ntoo luv lawm ces kuv muab coj lug cog lawm ntawm no na. Es zoo zoo nkauj lawm. Cov xam mub kaab no no tes lub npe hu ua Sedum no na, SEDUM na yom. Tsob ntawm no tes yog kuv tsob txiv ab ntoo na. Tsob txiv ab ntoo no no tes lub npe Meskas hu tes puab hu ua Christmas cherry no na yom. Christmas cherry no tes yog thaum cov txiv no sav sav na, ces cov txiv no dlaaj dlaaj tes zoo zoo nkauj tes zoo li cov Christmas ornament pem puab leem muab hu ua Christmas cherry no xwb, tab sis peb yog txiv ntoo ab, txiv ab ntoo, txiv ab no yom. Ces nws zoo tshuaj, zoo tshuaj mob laug hab zoo tshuaj ua kom yus lub cev noj qaab nyob zoo no yom. Es yog leej twg ntxaug ntxaug no tes muab cov leej twg noj tsis qaab hab lub cev tsis tshua nyob zoo dlaj dlaj ntseg tej no tes muab coj lug ua qai no na. Muab xyaa, txiv neej tes muab cuaj nplooj, quas puj tes muab xyaa nplooj muab ua qai noj xwb na. Hauv tshuaj no yog ib hauv tshuaj zoo zoo os. Es hnub no kuv lam thaij kuv lub garden tour tes kuv muab thaij rau peb hab kuv muab pav rau ntawm no xwb na. Es yog leej twg tau saib lawm no los khaws qhov ntawm no mus khaws coj mus siv na. Yog dlaj dlaj ntseg, noj tsis tshua qaab los yog mob mob ncauj plab es tsis tshua hum lub plab, yus tsis tshua healthy na, no ces muab coj lug ua qai noj na. Es zoo zoo tshuaj kawg na. Kuv tuaj has ntau ntau zag tab sis kuv muab rov qab has, yog leej twg saib txug no los xav khaws tau pob tshuaj no. Es ntawm no yog kuv cov musifolia, cov qos nplooj ntsia na. Es ob peb hnub no zoo zoo kawg lawm na. Es lub cov ntawm no no ces lub caij mus tua nag ncuav ces ib txav cov ntawm no ib coj mus tua nag ncuav xwb na, coj mus dlib nag ncuav ces nag ncuav tuaj zoo zoo kawg li na. Cov ntawm no yog qos nplooj ntsia os. Hauv tsob ntawm no ces yog kuv tsob los hi kis nplooj nyag na. Tsob los hi kis nplooj nyag no kuv qha rau mej has tas nws zoo tshuaj nqu kawg li na. Yaav tag lug mas kuv tsis paub, kuv cav siv tsob nplooj tuab xwb na, tab sis xyoo no kuv pheej nqu na, nyob nyob yus pheej nqu, tsis nqu tes tsis nqu. Zoo nkaus yus hnov dab tsi tsw quas lawg tes yus nqu heev ces nqu heev nqu heev nqu heev ua rau yus has tsis tau lug na yom. Ua rau yus tej thaum yus thaam pem, yus thaam pem kag lug xwb ces ua rau yus cia li nqu heev nqu heev na. Cov no mas ua rau, tus no nqu no mas ua rau peb mas poob ntsej muag tshaj plawg yom. Ces kuv muab dle noj xwb na, kuv cia li dle kag ob nyuag nplooj peb nyuag nplooj no tes kuv muab ntsuas ntsuas tes kuv muab cov kua nqog, cov phuam yog kuv nqog tau los nqog, nqog tsis tau los tsis nqog na. Ces cov no yog zoo tshuaj phiv na, es yog leej twg nqu nqu no tes muab coj lug noj los yog muab tso mos mos rau dle kub haus na. Tsob ntawm no yog tsob los hwv kis nplooj nyag xwb na. Tsob ntawm no tes kuv cog zuv tsev xwb, kuv yeej thaij thaij ob peb zag yaav tag lug lawm, tab sis zag no tes kuv qha rau mej has tas nws zoo tshuaj nqu hab tshuaj phiv no na. Yog yus noj phiv txhawv ces dlaab es has lug tsis ntsov lawm los muab coj lug tso dle kub haus, yog pheej nqu nqu, nqu nqu, yus hnov dab tsi tsw quas lawg tes yus nqu nqu no tes twb yog yus noj khoom phiv yaav tag lug es yus xav ua li hov es muab coj lug tso dle haus los yog koj tsis tso los koj cia muab dle kiag kag ob peb nplooj los yog peb lub nyuag ntsis los yog peb dlaim nyuag nplooj coj lug ntsuas ntsuas tes muab cov kua nqog tes ua rau koj cai tsis nqu na. Kuv qha li no rau peb os. Kuv tsob ntawm no tes yog kuv tsob tshuaj na, tsob tshuaj pos na. Es kuv lam muab cog rau ntawm no kom zoo hab. Tsob no yog paj nti ntuav, touch me not, Camantigue balsam plant. Ub, saib yog balsam los yog dab tsi lug tsis nco qab lawm na. Tsob ntawm no tes yog tsob qov tsuv, qov tsuv tag tag na. Tsob no yog tsob kaav ywj ntshaav na. Ho tsob ntawm no tes kuv yog kuv tsob tshuaj muaj tub muaj ntxhais xwb na. Zoo zoo lawm, ob hnub tawg tawg paaj es paaj tawg dlhau tag tes tam sim no hlaav dlua ib co tshab tshab lawm. Tsob ntawm no tes yog tsob siv teeb na. Kuv tsob tu noob lawm, kuv nyuam qhuav has rau kuv tus me nug hab kuv tais dlaab ob tug tuaj ua party es ob tug nqa tuaj rau kuv na. Ntawm no tes yog kuv tsob qos nplooj ntse hlab na. Kuv muab cog xyaw cov qos nplooj ntse ntsuab ntawm no. Es tsob qos nplooj ntse hlab no tes nws luj dlua tsob qos nplooj ntse ntsuab. Cov qos nplooj ntse ntsuab ntawm no es nws yog nws tsis zoo xwb, tsis zoo chiv ces nws tsis zoo xwb na. Es thaij thaij kuv lub vaj rau peb saib. Cov ntawm no yog zaub qws qwg na. Tsob zaub qws qwg cuav no tes Zoo li no na, tawg paaj txi txiv ces txi cov txiv lab lab li no na. Es txhab txi sau ntsis na, hab tus kaav nws muaj ntsis ua zoo li no lawm. Es no yog tsob zaub qws qws cuav, ces lus Meskas hu ua false Solomon's seal no na. Cov ntawm no ces yog cov zaub qws qws tseem na, true Solomon's seal na. True Solomon's seal no ces txi cov txiv ces txi rau hauv qaab dlaim nplooj na, ces nws txug caj sav lawm ces nws dlub dlub li no na, tab sis txi hauv qaab nplooj xwb. Es tub pib tuag lawm lauj. Es zaub qws qws tes li no na. Ntawm no yog kuv lub tag paaj na, lub tag paaj thib ob na, es nws zoo no. Ntawm no yog kuv cov zaub, cov nkaaj lab na. Cov nkaaj lab no ces thaum ub kuv nam kuv puj paub ces peb hu ua tshuaj kub nyab no xwb os. Tshuaj kub nyab no ces yog zoo kub nyab ces muab tsoo qhwv los yog mob mob, tluav mob mob qhov twg ces puab muab coj lug tsoo qhwv xwb na. Tab sis cov nkaaj lab no yog tshuaj ntxiv ntshaav hab yog leej twg ntshaav tsis txaus no ces muab tshob haus los yog muab tsawg qab noj ces ntshaav txaus tuaj, muaj ntshaav tuaj hab muaj zug na. Hab tsob ntawm no los ib yam hab, tsob txoob lab no yog leej twg ntshaav tsis txaus ces muab tshob haus na, hab zoo tshuaj mob plawv zig, zoo tshuaj ntaus pob zeb na. Ntawm no yog tsob tshuaj txaij os, tsob tshuaj txaij no nws zoo zoo tshuaj ntau yam na. Es kuv li mam mus lug thaij hab li mam pav txug qhov zoo tshuaj rua peb na. Es no ces kuv thaij kuv cov tshuaj xwb na, tsob ntawm no mas zoo nkauj kuv nyam nyam kawg nkaus li hab na. Tsob no yog qaub xwb tab sis qaub los yeej zoo tshuaj tuab yam na. No yog lub paaj, lub tais paaj thib peb na. Es kuv cov paaj zoo nkauj kawg li na. Es tau ob peb hnub no ces zoo nkauj li na. Nyam paaj zoo nkauj kawg li os, paaj zoo nkauj ces kaaj kaaj sab kawg li. Kuv tsob txoob lab ntawm no nws ib nyuag zoo zog. Hab kuv cov nkaaj lab ces, no yog nkaaj lab Moob no ces nws caws caws peb Moob cog ces peb cog cov caws caws no xwb na. Tab sis yuav tom Meskas lug cog hab xwb os. Nyob tom Parchman ces kuv mus yuav lug xwb na ces, tab sis cov no yog cov peb Moob cog, cov no tseem hab cov no zoo tsheej na. Es lub npe Meskas hu ua Irisin no na. Es spell yog I R E S I N. Sub na, spell li no. Es kuv mam li muab sau rua peb hab na. Es Irisin no ces yog nkaaj lab os. Es nkaaj lab no ces spell li no na. Ntawm no ces yog tsob tshuaj txaij na. Tsob tshuaj txaij no ces nws muaj ib lub npe hab, nws lub npe ces spell ua C O E, C O L E U S na, yog Kalw, Kalw no. Nws muaj ib lub npe txawv hab tab sis kuv nrhiav tau no ces kuv mam muab tso hab sau rua no na. Kuv mam mus has qhov tshuaj no ces kuv li mam has txhua txhua yaam rua no na. Es tsob paaj tsob no ces zoo zoo tshuaj ntau yaam li na, zoo tshuaj puas tsaav puas yaam li na. Es ntawm no ces yog kuv cov tshuaj cov paaj zoo nkauj na, cov puag ncig ntawm tsob tuv ntawm no. Es kuv cov paaj sav muaj kaab ces kuv muab cog rua ntawm no, cov ntawm no zoo zoo kawg li os. Es muab thaij rua peb saib os. Ib hlis kuv yuav thaij ib zag, kuv thaij ntau ntau zag lauj, tab sis mas qhov es ib hlis ib zag no ces kuv yeej thaij hab na. Ces cov paaj nti ntuav nyob ntawm no hab, kuv ho cog tau ob peb tsob ntseb ntsaug lug rua ntawm no hab. Cov kws ntsuab ntsuab nyob huv ces yog cov nroj cov paaj zoo nkauj hab na. Ces cov paaj ntawd lub npe hu ua Lily of the Valley no na yom. Es zoo nkauj kawg li na. Es ob peb hnub lub 10 hli ces tawg paaj hab muv ntau ntau heev li na. Es ob peb hnub kuv mam thaij dlua rua peb saib os. Es cov ntawm no ces yog cov tom saab tom Tsooj Taag xwb na, tom Flaaj Yaj xwb na. Ces ib plag kuv mam mus thaij dlua cov tom Npaj Yaj na, tom Tsooj Txus na. Es ntawm no ces yog kuv cov tshuaj na. Kuv cov tshuaj tsob hlau hwv kws nplooj tuab ces yog tsob ntawm no, ob hnub kuv yuav lug ces me me ais lub le nyuam no xwb na, kuv yuav 5 dollar na, ces nyuam no zoo zoo kawg li lawm. No yog kuv tsob nplooj kua txob kua lab na. Tsob no yog tsob tshuaj kua siv, nws zoo zoo kawg li lawm na. Tshuaj kua siv no ces zoo tshuaj ntau ntau yam na, zoo tshuaj txiv neej muaj zug na, tab sis luag pheej has has tas zoo tshuaj txiv neej no los luag yeej tsis qha yus qhov tseeb na. Ces qhov tseeb no ces kuv tsis tau muab has qhov rau ntawm no na. Yuav tsum yog txawj ua es xav li ua tau tshuaj zoo txiv neej na, haj yuav yog tso ntshaav thwj. Tso ntshaav thwj no ces noj nws xav li zoo tshuaj na. Ntawm no ces yog tsob nplooj kua txob kua ntsuab na, tsob no ces yog tsob regular one, tsob kws peb ib txwm siv ib txwm muaj na yom. Ces yog tsob ntawm no. Ces nws zoo zoo kawg li na. Tsob ntawm no ces yog tsob ua maab na. Tsob ua maab, ces tsob ntawm no nws hlaav no ces nws muaj ntsis ua maab os. Mej sim saib seb nws tsuas nws tsob tom no ces nws moo tsuas saum, tsob ntawm no ces nws moo moo tsuas tod tsuas tod xwb na. Ntawm no ces yog tsob es kuv tais dlaab hab miv dlaab vwm ob tug coj tuaj rua kuv cog na, tsob tshuaj. Thaum winter ob tug xa ib tsob tuaj rua kuv tab sis yog caij ntuj winter tuag tag es ob tug yuav rov qaab tuaj, kuv has ob tug, ob tug muab xa tuaj rua kuv cog, ob tug muab nqa tuaj rua kuv cog caj lawm na. Es tub caj li nuav na, tais dlaab hab kuv tus me nyuam ua mej tsaug na. Ho tsob ntawm nuav yog tsob tshib teeb na, tsob teeb nyug mej nqa tuaj rua kuv na, caj lawm hab na. Tsob ntawm no los yog tsob thaum kws uas kuv nqa ntsa tais dlaab ob tug lug na, nqa ntsa tais dlaab dlaab vwm mej lug na, es zoo zoo na. Tsob ntawm no ces yog tsob ntsoj twm kum na, es zoo qes tes qes taw muab tsoo qhwv na. Tsob no ib txha hu ntsoj twm kum, ib txha hu tshuaj huj seem no na yom. Tsob ntawm no tsob tsaws me me aiv no, tais dlaab, tais dlaab hab dlaab vwm, mej muab rua kuv, kuv muab cog nws no zoo zoo kawg los. Mej nim dlob ntau ntau tuaj, kuv muab cog tau ob tais los tub tsis taag, kuv tseem muab coj mus cog rua huv aav tau ib qho hab es tub caj caj tub zoo zoo lawm na. Tsob no yog tsob txiv ab ntoo na. Tsob nkaj ntoo, es tsob no, tsob no yog tsob tshuaj kua txob ntoo na, ib txha hu tsob tshuaj mev no na, tab sis tsob ntawm no yog tshuaj ntxiv ntshaav no na. Es vim zag kuv mam li pav txug tsob tshuaj no qhov kws zoo tshuaj ntxiv ntshaav li caag na. Hnub no ces kuv cov tshuaj zoo zoo kuv nyam nyam es kuv muab thaij xwb na. Kuv tsob no no ces yog kuv tsob xeeb pwm choj xwb na. Cov tshuaj zoo li no lawm na. Tsob no tsob tshuaj khoom na. Tshuaj khoom no ces lug muab dlawb hu vas khoom no, peb ua tshuaj khoom hab saab txhim luj na yom. No yog tsob tshuaj Hmoob Thoj hab tshuaj kua si na. Kav ywj. No yog kuv tsob nplooj tuaj kaus no, nplooj tuaj kaus soob. Ces yog tsob ntawm no nws ua me nyuam ntau ntau rau hauv no na. Tsob no yog tsob, peb Hmoob tsob nplooj tuaj kaus na. Peb Hmoob tsob nplooj tuaj kaus no ces yog tsob ntawm no os. Ces ob peb hnub no zoo zoo lawm na. Ua tsob ntawm no no ces yog tsob nplooj tuaj kaus yuv tsev, muaj ib txha hu tsob tshuaj huj seem, ho lus Meskas ces hu ua mev lub kaus mom no na. Cov no nws zoo li mev lub kaus mom na ces puab hu ua Mexican hat, hat no yom. Ces yog tsob ntawm no na, mother of thousand Mexican hat, hat no na. Ces yog tsob ntawm no. No ces yog kuv tsob sab txhim meeb na. Xyoo no kuv tsob tshuaj kuv qeej tuag taag lawm, tshuav me me aiv ntawm no xwb na. No yog kuv tsob tshuaj tub rog na. Tuag tuag lawm es kuv muab cawm cawm caj me ntsis ntawm no na. Tsob ntawm no yog tsob es nyaj hauv muab rau kuv, nyaj hauv pib caj lawm os. Tsob tshuaj zoo mob plaab ntawm no na. Kuv tsob tshuaj pom qwj es zoo zoo heev, kuv muab txav coj mus cog hauv aav seb lwm xyoo puas caj na. Es ntawm no ces yog kuv tsob ntiv dlub na. Es zoo zoo heev, kuv muab txav ib txha taag lawm es kuv muab rov qaab cog rau no na. Lwm hnub seb puas, tsob ntawm no seb puas zoo os, puas caj na. Tsob ntawm no yog kuv tsob zaub qaub quav yeeb me aiv na, zoo zoo na. Tsob no yog tsob qej dlaab, tsob kob lwj xeeb, tsob kob lwj xeeb no ces hu ua water lily plant no na, nyob ntawm lub teb chaws kws peb nyob hab peb hu xwb. Tsob tshuaj no zoo zoo na, tsob nyuag qej ntawm no mas zoo zoo lawm na. Es kuv muab kuv cov plant thaij thaij lug xauv li no xwb na. Tshuav ntau ntau tab sis kuv thaij li no xwb os, kuv tsis mus thaij tsav kuv dlaim teb na. Thaij li no xwb es ua tsaug koj siab koj ntsug kuv saib na. Hnub no yog lub xyaa hli ntuj thib 30 es kuv cov tshuaj zoo zoo kuv lam thaij xwb os. Ua tsaug koj saib na. Thank you for watching. See you next video. Bye. Paj nti ntuv paj co nti, touch me not.